Hai, kita isi kulkas lagi yuk untuk 5 hari ke depan. Nah, aku beli sawi putih, terus aku beli sayur asem, aku beli bayam, terus ini ada sayur capcay, toge, sayur sop, tongkol dan jagung. Ini ada tempe, terus ada bakso, ada cabai merah, cabai rawit dan tomat, bumbu dapur, bawang putih, bawang merah, dan ini ada ikan salem dan juga ada udang. Nah, ini semuanya total belanjanya ya.